nang kevang padet lo. Chitung chipi long dak pen tong kevang chibai rong ma pi mati. Arloso atum ke pinso atum an ke paprap tong thekthe lo mane. Ta choklo he, labang ke sita ne nangphan thelam nangpu la. Pini nang archelang mepik, archelon pik laso dress pen. Ning sam tok lo nang lang pen ta. Het nang ta nang ro ta bare ke mane ke kaya teng lo ke ante. Nang gente kopisi pini ke nang chepater si lo. Akeng ta jo hajira dun-et pen tong kevang ne pini. Ai, tong thekthedet lo ne ta. Nang chetong tha pu amatsi ne ante excited ong lo nang lo vai aphan si. Lapu amat vangji lo. To choklo lahai ke, mo chingki thubom lo na. Ante nang ke komantu si, ne pai ne po kengri lamthe si nang kebidunpo. Kaike kachetong ta lahai alam si nang ko. Ili ke tangka kelong thekthe si pu amat lo. Is, hivik lai lai tet meme ong ho arloso ta is. Kopisi kamunthi ding lo ante nang ke ho. Ne nang karju alam nang thak thilo ma. Ne ta future aphan si bor-i bom lo ti ho. Itum a future kosonsi chepareng mesen ni ma laphan lok si matha lo. Ane le munthi ding lo. Kaita lapulo nang ke nang kipupo. Lapusi aningkan ke papar bom lo. Lake, lake. Komat lo phone ai call nangphan ke. Ne jirpo si nang ke call. Call, call, mantha ho. Komat jirpo, call ho. Opa. Serau. Lahai si kachechak chak nangtum. La kopilo la he, la amek longle love dokok lapen la love emoji si kechipi bo. Lata apor kono ajo 12 baji, 1 baji. Oh, lasi le nang. Lapu ke kopu mati. Anu la prek pinsan pikam lo lahai emoji ke send do nei nang. Lahai si nang kachechak chak. Kopu mati lapu ke ho, koson lo. Ba, netum chingki ke mati message kachetext chot ke lake langoi nang kelong lo bo message. Message along ta love si kipidundun mati ante nang ke. Sorry, nang diya det noi ne pini pen ason klem pulo. Sorry. Ne lapu ke relation do thekthe ho. Choklo. Break up lo pini pen ke. Nang ne. Choklo. Nang ne lo. Sorry. Nang ne. Pini pen ason klem pulo. Nang ne te nang ne lo. Break up lo, petang ne la. Break up lo pini pen. Break up lo. Ne chingki ke lo pini pen ne. Nang ne, nang la kechingki tang do le. Ho, phone la ho. Break up lo. Dama da. Ne lason arloso chingki thekthe. Dabo, dabo. One, cholo nangning ke-oi ma dak le tot su ke. Kaprek alam kalilo tineng, parnisi nang-ik abang, ne ex pen kachecha WhatsApp along thekloklo. Amatsi laso aning kithi ma nephan nang ke chingki nangnelo pusi nangpukoklo. Laso aning ke-oi si ne ke mo pen ta dak tot sulo. Pisi kethan nangpo ma pu alo ne bang. Matha bidi jok thupoklo oi ne ke. Ba oi nang nangkethan ne chingki kelo pu mati, block laplo pusi nangpu, chonghoi si non la-an alam pa-ong arek la. Call ke block laplo ti oi, sita ne ta ne ex binang mati, amat WhatsApp along bang block tengne de ajalo he. Amat message nangpilo, chekak le chekak lo pusi nang ne ta nening ke do lang mati oi. Amatsi reply dundetlo he jo, amat non abang ke chingki nangnelo pu asi nephan bang ke non chingki bom bang ke nangpu thuronglo. Lapu lapa alam ne oi, thongbang nang ke no message chechat dun tap he. Chechat ke chechat che ti oi, non ason jirpi jirpo kachingki cholo. Sitame chumai muji mate ne ta reply dundetlo he. He oi la-an vet alam le, ante nang sorry chohanglo ma? Hang ke hanglo ti oi neng, apinso si nang kadiya yelo. Lapu pulote nangphan aning nangdokvek kalilo oi la. Kaprek aning dok arloso dolo, lasi nangphan nangdiya thekthedetlo. Kalang ta kalang ne pine ti oi. Non malom nephan nangpangkre ve son. Ajo le phone call dun ta victim loklok 1-2 baji apor ta. Ani pathe ret ri ne. Son apinso ke dopik lang, aphi chehung dun bon ri nang ta. Nang la-an arje kelang me, hala ke ki-ik le ki-ik, ajon ne kithi. Kopusi nang nangning dok hailo mati. Ba, ning hang arloso do pulote padun ne. Nang chingki dun den den no. Ai neng, ining kedok putangdet le bang bang sar sar palamthe, howai tokrai ta serang kleng putangdet le oi. Kalang he kalang tema neng, ining dok pulo tangte, jangkhung kecho amethan aphan ta inghon ke inghon meme, sita neng. Amethan aphan jangkhung acholang, ako apiso banghini pulote koson nang kopusi kedodun thekpo mati. He oi nang ta ne ta methan jangkhung kecho aphan le kachingki kali mati. Ne nangpinan aphan nangpangpar pite bo. Nangning oi lang mane. Oi nangnelo, nangphan pamesen nang pusi neta nangthandunlo. Apinso ningkonlo ajon le nangkithi, abang le nangki-ik, aphuthak ta mo. Apiso banghini bangkethom pulote nang konatsi kechodun athai dolang mati ne. Ako nang ason ke bang pharo ta longlang, ansusi akimi, le akimi le chiridunlo pulo. Kalang ke kalanglo, oi neng nang ta nephan kemesenji aphansi nangkethanlo sitame neta menmen ke tengne tong un-edetlo. La anchot tang kalilang ne, lake kachingki arlo so dopik ta ho, ajo ta hem chidodede, sarmar tenglo pule oi, ako nejirpi aphan ta chingki thuhoi lang lake, amek kachepa-ong. Kalang ma? Sala Rongsam kedam apinso ne pini pen chingki kelo. Chingki, ayo chingki rino ne. Chingki kelo ne. Tonte neng do tha de ne dam chule. Oh, dam ne dam tha. Kopulang yo non ke. A photo chelang chot chot velo. Break up thu dang mat. Break up pu ahormu doge dono piklo ho. Ne an an keklem ne athai ke-ong ta kam ta klem thekthedetlo. An ta cho thekthe, mek ta jang thekthe. Dono ong break up pu. Photo si chelang chotlo. Oh, jo. To, suli lo di ko lang tha. Aning ko oi, lok lo. Padok ako. Ko aning oi lilo, ko laki. Na lo ko marli, tume kai vangve le. Kai vangve kam lilo ho netum ho. Non nom nangklang rim si. Pi apotlo ma pusi nangkehumri lo nanglo. Ai, ko Samtang. Ini lang tu la. Ingro bisi kalilo. Nangli ni pen kachebohong lilo. Nini pen chebohong varet, chebohong varet nangli lo ko. Chekak chekak dak hangjang ho. Nanglangdun dor lim lo ho. Komatsi. Nang an ka handsome nang arje keme mati ko. Nini an ta kelangno ko. Nang therakdun-etlo neta. Ining kachedok kachehang along ke arje kelang me kelangno kelanglelo. Ning kachingsam si kenang bonte. Nangli han ne ra tengdun-edetlo. Ko-an ne ning chedok ajir ding pen non menmen lapu chekak nangdak ke. Kopi athe si kachebohong lelo mati ko nang ke. Hei ko ajo ajo si pinso pen ho message kache-text ho. WhatsApp along la love emoji pen la kiss emoji lahai si chepathai ran mati. Amatsi ne ke chebohong dutlo, break up nang pu ningjedetlo. Komat pinso mati ko thengdam rop rop nang da. Dan the theng ame. Ne nang ta monit dopiklo, kachetheng ne ta khokpiklo ho. Hang luku. Ne hem oboso chiri nangkarplung ke kadar mi som chok le. Lasi chetheng monit lo maya. Pu kali jirpo, ne nangthanpo, non malom arloso ke nang ta chinilo. La le avelo pulo tangte, kelong un-edetlo. Kelang, kelang. Lasi ne along isi abidi dolo. Nang savings tangka abang chepado tha, account abang chekhuli tha nang. Anlo pulo tangte tangka jongsi thuthuplo pulo tangte, nangphi thu ke nanghumdun toi pu nang ta kelangno ret abang kali mati ko. Abolon do, kethe abolon do, the bong tu boi. Si nanglong ta pharo pharo arloso kevangji ho. Tangka le dolo te vangpo. Account ako. Account ne nelong ado mati ko. Nge nang ke dotanglo. Marli nangtum aphan kali. Neke lapu jo Besangho aphan. Lake piso ke anarta lo. Anpar lote chelong un-edetpo. Savings kachekhuli nang, tangka kachepangsom nang arta lo lake. Hi kali ningje tap re ma nangtum ta lason son bank account ke ne alongsi ong lang jo. A bank tin along men ta jo ATM ta do jo. Oh, pak pho pak pho lang jo. Ba, kosonsi nang ke la-an ATM ke-ong re lo ko. Tangka dopik pu bo la-an ATM ke-ong ke. Ong ATM ma. Kosonsi ke-ong pu kalilo ko. Nang along suri si do pote first elong a bank along damlo. Ladak nang account ingpu damlo, mo ATM along alo pote ulai jok ra ko kaprek bank along dam thuno. Same lo ladak lason vi thuno. Ansi jo neta. Long pho long pho dolo. Oh, na. Thek siang, thek siang. Tangka do bu bu konte. Tangka ke pharo isi avelo, account along do ke. Ulai chet chet ma lapen loksi. Lason sana ke potai itang de le ko. Na henlo le ko, nangphan ke nang ke-iri buplo. Lake tangka kehung lo ko, laso arloso ke. Nangphan nangchongthui chotlo. Lang o he nang hala mo pen ta pulo boy, message emoji, pu laso apotsi theklonglok pu bo. La-an chot chelo, delete laplo lake, thangta kalilo. Kapatu si ke-ong lo. Lake nangphan nangchongthui lo ko, lake. Nang chekak dak si melo. Ning kedok petang de le ko, riphe lik ting ta serang kling si ketheklo neke. Kalang kalang te mo ko. Ining kedok pulote aphi an ta nempru po hok ko. Ko sita nang riphe ke bank alongsi pajoidun thor titi jo ho. Kalang ta kalang ko Bey sangho. Neke, ne mek hini ne no hini pen kethekdun longveklo parnisi gari kechethapdun. Chobai belo lake. Lason arloso ke dopik lang ko, nang son son e long lang bang suri ta. Lasi iribu mo lahani iribu si melo. De, chingki nanglo ko, di. Oh, ani bang chibong lang dun loilo. Oh. Thangthe thangthe nang longvekji. Longji ne. Di, ako la ta duk ya nai ripi abang, di. Do, ne long ta dopik lang nang ba. Ako nang jongsi latum aphan ni chethevep ti ne ta do. Nang ripivekji, chingki nanglo lahani, de. Chok, chingki nanglo. Di, ma son. Kalang lo. Hello. Hello. Oh, ba nangnephan nangchingki kepin kosonsi kedo theklo? Oh. Lalu, lalu, lalu. Ne ta do thekthelo ti. Chikang lo di ko. Nang nang call ji mene pusi ne ta chonghong dinglo yo. Nang nang call kedet amatsi ne ta nang call haihedet titi lo ti. Nente anta cho thekthe pinlo nangphan nangchingki longledet amat. Ante, I love you pu nangputha. Kanu, phone kanu. Bang do ojo, kosonlo nangpu ta ho. Ta. I love you. Cheka. I love you too. Cheka ko. Cheka ko, cheka nangpudun no. Cheka ko. Itum aphan ke bang jok atiru kereng sap ta nangpacheka un-elo itum aphan ke. Hey!